One Frënd en anere gär huet, ass et net natierlech, dass hien him et soe wëll, obschonn e weess, dass de Frënd seng Léift empfënnt, huet en net auer nach de Wonsch, him et ze soen. Gott kennt d'Wënsch vun allen Häerzer, awer den Drang ze bieden ass natierlech, en entspréngt aus der Léift vum Mënsch fir Gott. Abdu'l-Bahá. If one friend feels love for another he will wish to say so Though he knows that the friend is aware that he loves him He will still wish to say so God knows the wishes of all hearts But the impulse to pray is a natural one Springing from man's love to God Abdu'l-Bahá.